Кона шкане Пётр Рябов тейни чувтосто мазычинть, сонсь соды, ломанесь свал сельме икеле. Вастовоматнесэ, покшчитнесэ, малав весе выставкатнесэ. Перьканзо свал ломанть, кевкстнить, кортыть. А кодат сяткинеть эйкакштнень сельмесэ, зярдо сынь ваныть авторонть налкшкензэ, зярдо сон ютавты тенст чувтосто керсемань мастер-класст. Выставканть Пётр Владимирович лемдизе истя а стяко. Лишмесь свал лововсь ломанень оякс ды лездыцякс. Эсень выставкатнень мекс-бути истя лиссь, вете иес весть тейнян. Эрьмезь башка тейни яла, а мон вете иес весть. Те выставканть мон лемдия Талвань лишкесь, лишмесь Инешкипазонь казне. Мекс раштась те арсемась? Васняяк эряви ёвтамс, весе ниленьгеменде ламо иес мезе Талвань керсицятне тейсть, а мон Талвань керсицятнень пелькске, ламосо те весе сюлмазь лишменть перька. перька. Лишмесь эрзятнень мифологиясонть, эрзянь эпоссонть занясь пек покш тарка. Сон минек зярдо Инешкипазось теизе васенце ломаненть модамасторсонть, а сон ульнесь эрзя, эрзянтень лезэкс мезе тейсь? Тейсь лишме, и те лишмесь свал пингень перть ульнесь ломаненть эрзянть вакссо. Секскак весе моротне кезэрень, фольклорось, оршамотнесэ, эрзянь партнесэ, кедьёнкстнэсэ мезе иля сае, сае буень тешкстнэсэ улить лишмень тешкст. И секскак, наверное, а стяко Талвань лишмесь эсензэ тарканзо муизе художественной промыслатнень ютксояк. Секскак мон лован сонзэ пек покш питней, кадык кие-бути варштасы несы о, мерить, если лишминетнень тейнить эйкакш кшис прась. Ну, меремс эйкакш кшис прамось те пек паро тев, секскак эйкакшонть эйстэ сы шкане касыть таго лия покш ломанть, превейть, вадрят. Вот, а минь кастанок эрзянь раське. Вана истямо арсемась. И лемезэяк невтнеманть лишмесь Пазонь казне. Те аволь стяко истя лемдезь, лишмесь алкуксак эрзянь ломанентень максозь кода Пазонь казне. Кезэрень ёвтамонть коряс, зярдо Инешкипазось теизь эрзянь ломаненть, сон кармась арсеме, мезе эрзянтень казема. Ульнесть кавто казнензэ анокстазь, эли лишмесь казема, эли кавалось. Кавалось те сокол. И сон арсесь, а конась максума тензэ. И сестэ сон теизе истя. Тейтяно пелькстамо. Мастор песэ ашти сиянь палмань. Кучсынек те сиянь палманентень лишменть ды кавалонть. Конась икелев пачкоди, сети кармулеме эрзянтень казнекс. Кавалось тусь ливтямо менельга, лишмесь тусь ардомо масторга. Но кавалонь кодамо обуцязо, сон ведь верьпача вастась письмаронь стая. Прявтонть сезнизе, весе нармутнень сезнизе, толгаст вармаильга нолдынзе, верест валызе. Вастась еще нармунень стая. Истя жо сезнинде, варма мельга толгаст нолдынде, верест валынде. Верь пачань обуцянть ковдак а тейсак, сон ялатеке лиси лангс. А лишмесь те шкане ардсь ды ардсь, ардсь ды ардсь. Лишмесь минь содатано важодиця ракша. Чарькодев сон пачкодсь васенцекс сиянь палманентень. Инешкипазось и мери: Сестэ истя карми улемеяк. Лишмесь карми эрзянть туртов васенце ялга. Те се шкастонть саезь лишмесь минек пазонь ракша, священное животное. Пазонь ракша, эрзятне свал лишметь пек вечкильть. И, лишмень сывельде а ярсыльть. Улема таго зярдо а содан кодамо те пингева ульнесь, паряк тюркань раськетнень лепштамост кувалма, эрзятне кармакшность ярсамо лишмень сывельде. И кода ёвтамотнесэ кортави, ушодовсь мор. Ломатне кармасть куломо. Атятне, эрзянь атятне, буень прявтнэ пурнавсть вейсэ, кармасть арсеме, мекс истямо орма, истямо мор кулома раськенть лангс прась. И арсесть, арсесть, и сась превс. Инешкипазось миненек лишмень казизе васенце ялгакс, а минь сонзэ карминек ярсамо. Вана косо пежетесь. И се шкастонть саезь, эрзятне зярдояк лишмень сывельде эзть ярса. Те пазонь казне, те васенце ялга, лездыця. Кона пингензэ перть эрзянть марто свал молиль. Весе стакачитнень эрзянть марто явиль. Вана истямо ёвтамо. И те ёвтамонть Керяз содасы, Керяз содасы и ламо лишметь шкинемасо сыневтить. И вешкемат, и сувенирт эрьва кодат тейнить лишмень чачосо. И те пек, те пек паро. Мон Керязнэнь Петранень арсян шумбрачи, икелев молема ки, кадык седе тов шкинемань лисьмапрязо а коськи. Чави, кода мерить, весе вийсэ. И миненек, эрзятненень, карми улеме прянь шнамокс, мельспарокс. Седе тов эрзянь раськень те вот философиянь домкачинть, мазычинть невтемакс. Минек эрьва иестэ седе стака Талвань керсетнень, мекс велесь аламодо кирсь, ёмамо лангсо, аволь аламодо меремс пек. И меремс неень эрямось арашты истят, кода меремс, читниця мазыйть, оймесэ, тевсэ истят образт, конатне ульнесть, ну, меремс, 30 икеле. Сестэ весе ульнесть сюлмазь велень эрямонть перька, сестэ ломантне ульнесть седе истят сельмсэ цитёрдыця тештине марто, а ней аволь ансяк машинась, а сонсь уклад, эрямонь укладось ломанть истя валгстызе, мекс-бути ломанесь потс совась эсензэ оймезэяк, потс совась, и сон а панжови. И тенень, как ули мелем тешкстамс, мекс а панжови, сеяк тешкстаса, ракшатнень марто аламо кармась эрямо эрзянь ломанесь, велень ломанесь. Меремс, лишмесь велестэ овсе тусь, а лишмесь занесь покш тарка эйкакшонь кепедемасонть, мазычинь максомасонть, нравственной, оймень тонавтомасонть покш тарка макссь. Секскак вот неень ломантне аламодо меремс рузокс ёвтаса ущербнойть. Кадык а кежиявтыть. Выставкань панжомо састь мастерэнть малавиксэнзэ, оянзо, раськензэ. Ламо паро валт ульнесть ёвтазь вастомасонть мастерэнть лемс. Сынь кортыть сондензэ. Лангс ваномс сэтьме, тунь а покшавтни, теке марто оймамонь а содыця. Уш бути ушоды тевенть топавтсы вадрясто ды педе пес. Эйсэнзэ алкуксонь эрзянь ойме. Петр Владимирович Рябовонь минь седе пек содасынек, кода Калаганонь Керязонь. Те лемесь седе эрзянь, сон минек миненек седе малавикс, седе вечкевияк. Минь истя сонензэ пшкалетянояк Керяз леляй. Ды те а стяко. Сон минек туртов алкукс леля, превень максыця ды ютазь ютазь шкатнестэ неень шкас эрзянь кезэрень керсевкстнэнь кандыця. Мон сонзэ керсевксэнзэ некшнинь умок, некшнинь кедьсэяк меремс кирдинь, некшнинь сынст эрьва кодамо альбомстояк, Сятко журналсояк ламоксть сынь лиснесть, ды мезе сынст явовтылия керсевкстнэде, тесэ, кода сон невти тосо эрзянть. Сон невти тосо эрзянь кезэрень эрямонть, сон невти сыре ломантнень, сон невти сынст аволь кода ломань, ломантнень, конатнень эрямосонть уш мезеяк эзь лият, конатнень вадря шкаст ютазь. Сон невти сынст кода ломантнень, конатненень ули мезе ёвтамс. Сон невти сынст истя лембестэ, ули мелесь ваномс, ваномс, ваномс сынст лангс. Ды истямо вана сыре ломанень меремс чартявкс, символ, чартявксэсь символось монь мельс пек тукшны. Содазь, ней аволь ламот те ёрокчинть, тевс нолдыть керсемань ёрокчинть, ды сеньсэ питнезэ Калаганонь Керязонь весемеденть башка, што сон те керсевксэнь ёрокчинть максы од ломантненень, сон сынст тонавты, сон невти, кода эряви керсемс. Те монь койсэ истямо питнейчи, конань коряс пелькстамсак киньгак пряс превс а сы. Сонзэ керсевксэнзэ содасызь аволь ансяк минек меремс республикасо, аволь ансяк минек велетнесэ, оштнесэ. Сонзэ содасызь Мордовиянь томбалеяк, мик Россиянь томбале ды эрьва косо, кода меремс Торамантень, конась канды эрзянь меремс культуранть ютазь шкасто неень шкас ды икеле шкас. Истя Калаганонь Керязонь керсевксэнзэяк кандыть эрзянь ойменть. Сынь эйсэнзэ ванстыть. Сынст эйсэ те эрзянь оймесь. палы теке штатол мерем, сон кажи лембе. Кодамо те керсевксэсь илязо уле, кодамо теманень илязо уле алтазь, сон свал токи ломантнень седеест. Секскак течи истянь ломанть тесэ пурнавсть, секскак зяро лембе валт ёвтазь, те аволь секс, мекс истя эряви истямо мероприятиясо самс ёвтамс лембе вал, но содави, зярдо ломанесь весе ёвтазь валтнэ молить седейстэ, ды те весе тевень коряс аволь стяко. 1987 иестэ саезь те шкас теевксэнзэ невтезельть республикань, весероссиянь, раськеютконь выставкатнесэ Россиянь ды омбо масторонь оштнесэ. Теде башка сонсь ульнесь чувтосто керсицянь зярыя семинаронь, выставкань пурныцякс, панжицякс. Мастерэнть творчествадонть содыть финнэнь-угрань мастортнэсэ. Васняяк Петр Владимирович мон алтан шумбрачи, те сонзэ юбилейной выставкась. И монень те выставкась маряви пек значимой сеньсэ, что васняяк сон ульнесь миненек как бы истямо тонавтыця керсемасо. Сон весе минек те Талвань, кода мундяк тонавтымизь керсеме, неемс те вана мазычинть, а не вана мон уже куда те тоже теян истят ламо важодевкст, керсевкст, выставка теян, мон уже те сонзэ творчестванть лангс уже ванан аламодо лиякс. Сон как бы уже минек как источник теевсь. Истямо сонзэ как бы потребление сонзэ эйсэ минек эйсэ весе монь особенно мон сонзэ как бы седе сехте малавикс, мон сонзэ как бы кевкстнян, вешнян эйсэнзэ кода те вана теемс, кода то вана, кода те вана весе мекс истямо тееви, косто те тенесь, секс, што минь ламо эрьва кува ардтнетям, невтнетям минек творчестванть, керсеманть, минь как бы мель макстам и минсенек те культурантень, и изучаем, куда мерить, и лия культурантень, удмуртнэнь, эстонень культурантень, секс, што минь тосояк тейтям истя жо скульптурат, и тейтям эрьва кодат знак марто, кода тосо чись тееви, кода вот, знакось, лия знакось кода тееви. То есть и мерян сеньсэ, што те ломанесь пек энергичной, сон эрьва ков кенери, и выставкасо роботат те, и эрьва кодат Талвасо мероприятия те тов кенери. А ламо зяро сонзэ эйкакшонзо, те весе минь уже дальше развиваем, кода те яна невтия школань тонавтыця, вот те эйкакш марто сынь тенямо ванномо те важодевкстнэнь, керсевкстнэнь, но тесэ пек ламо од керсевкст, те, потому что меремс те выставканть сон анокстызе Талвань лишменть, и секс, што минь те лишмесь минек васняяк васенце как бы истямо налшке, конатнесэ весе эйкакштнень тонавтам, минек истя жо тонавтсть. И мерян, што кадык сыть седе ламо ломать ванномо те сонзэ выставканзо, ёвтыть сонзэ ламо поздоровт, лам мезе алтыть, што седе икелев, што седе ламо сон, што кенеревель тееме и невтель мазычисэ весе минек ломатнень эрицятнень. Сонзэ героензэ седе сеедьстэ ломанть. Саемга, превей сыре атинеть, конат сакало марто покш карьсэть или кепеть, ды свал эрзянь панарсот. Чамасост бажи невтемс обуцянь ёнкстнэнь. Выставкасонть ульнесть пурназь малав 100 теевкст. Эсензэ мастерэнть ды Эрьмезь общественной вейсэндявксос совицятнень.